Sar, nono to patle hamba ya perka, tangkan dengan apa tikar bhai ni, juge, nengu jare bhai kya subah kha, abu kena bunya mane subah anang to toliya nugya ba sar, nugya bagi jono na tikar mas hafar ka sar, ni jadi ni anar bhai kya, neng belai ke hamba ya perka kare kolmo ya perka hamba rama ke rogo hamba kare teba hamba to nang thong, sabde जोंना सामले जों आमाखान कस्तम सकाना सामले ना मा कस्तम सका nung musoliya ba sengkani hakene matong sine te hakene matene te go yakari thaka bo bui muni yana bui sawana ngai ba hakene yagro mui matong ne te sala nyu ka hinge bab sang rong in video no nugoi kaham kene soy no mangkhana tai kaham kene nugoi botong khana in video ni bising tui Osini kaka naji bohangke yakung bomaya tai bini mokol kanyuni no mokol bonugya tai bini logyo tongnai bini logi songke mokol yasa nugya tai yasa bo kahamke hayake ba poriskar ke nugya bor kunui no solya tai bini babu tongmani abo belakhina bura saka phan gurika sago tangoi sai emalya tai gurioi ajioi tubui malya hinge bab sang ang puilo boroni video sanamai rimani Ajagao belaikina views budawon tani hinke views bo phaya o video no kisa please share khaji tam hinke o kaka soni bagoi borok belaikina tractor manoi tai mokol nugya tai cholui maya borok belaikina o kaka songno buije frusubo afrusimi borok kahamke masao tai kahamke manango pia jefru buisu banai kurui ajarawo bohogo maikrui no joralayo hinke bab song nungjorisino omtui o kaka song hai borok no subana ni musungoi tongo hingke nini bokha maya gnang bai nung subana ni musungoi tongo hingke please nung borok ni bagai je mansak je suksak nung share khadi ang ani google pay hai ke ba ani paytm ni number screen of rewi rinai tai video ni description bo rewi rinai in video no puila ni simi paithak jura nayoi kebo comment hamerok ta khaji tam ni hingke nungle khoro busno subai makha tai buino mote ki saitong omtiro khonai ke bafana comment ekta khaji please hinge noro kaham kina nugune dongkhana in video ni bisingtui in video khoroksa media tongnai ang bono sajak ang bo je mansak subai nayanu ani je video ni bisingtui ha keba ani channel ni bisingtui je mansak ang bo borok ni bagai video khlaioi je mansak ang bo subanai tei subai nayanu hnoi bono ang kogrijak je kha gnangti prasa je maya gnangti prasarok je subana ni musungnai rok please kisa suba jadi noroni je mansak he keba je suksak hinge norok bo kaham kene screen no nugene tongkhana 1000 rang sabo subaka oron nedi photo rok borijak tongo borok bo boroni o jungjal tai birmano nugoi borok bo rang 1000 kaisa borono suba harka boroni chugya tai cholioi maya rono nugoi belakhina bokhayok jagoi maya gnang tiprasarok tabuk bo kebo hingke waisa wasu subai na tongkhu tai norok je maya gnang tiprasarok je subana ni musungnai rok please suba horbaidi nungje manwani ha keba nungje sukmani borono suba khangke bo norok no mungsapano rinani bini chugya ha keba sago phankrui kaisane ruwe mano bo norok no boni bukhuk bai hambai hinge bab sang ang ani video ni bisingtui ang norok no obono koi hornai bab sang please norok o kaka borok ni bagoi bukhau maya nangai tongo hingke please kaisa in video no share khainani tapokdi tamni hingke nini kaisa share bai te khorokchani aro soyoi borok bo bukhayok jak hangke borok bo maya tong hangke borok bo borok ni bagoi je mansak subai mano hinge bab sang norok juri ke ba ani o channel o katal phai tongo hingke subscribe khayako hingke please tabano subscribe khayoi gana ni bell icon no sinoi all press kainadi tamni hingke ang jefro katal video upload khayo apruno jotan sei sikang norone orono notification sogena bagoi hinge bab sang norok moti update rok manai tongnani bagoi ani channel no subscribe khayoi ani channel bai baksa kurungoi tongdi hinge bab sang video tini bagai asukna hena hemale phini norbai katal update ni bisingtui tai norbai jotona kaham kurung no tongdi